Афӕдз кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕмӕ арӕх куыд рауайы, афтӕ бирӕ министрадтӕ ӕмӕ ведомствотӕ бахъӕуы сӕ куыстӕн афӕдзы хатдзӕгтӕ кӕнын. Уый дзыллон информацион фӕрӕзты кусджытӕ тынг хорз зонынц. Фӕлӕ чи загъта ӕмӕ хатдзӕгтӕ нӕй цымыдисаг ныхасимӕ баиу кӕнын. Уӕлдайдӕр та дӕ уазджытӕ цы радзурой ӕмӕ цӕмӕй раппӕлой, уый куы уа, уӕд. Уыимӕ ма иронау. Еуӕдӕ абон нӕ ныхас уыдзӕн фӕсивӕдыл ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты комитеты архайдыл. Ӕмӕ не студимӕ ӕрбахуыдтам ацы фарстамӕ бар чи дары, ахӕм адӕймӕгты. Бекъойты Асланбег, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдары хӕдивӕг, Цомайты Тимур, Алагиры районы фӕсивӕды социализацийы центры хицау, хайады хицау, Тъехты Эльбрус, Республикӕйы фӕсивӕды ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центры хицау хӕдивӕг ӕмӕ Сидахъаты Дзамбулат, фӕсивӕдон театр Амыран-ы директор. Алы бон ӕгас нӕм цӕуыд, кӕимӕ дӕр арӕхдӕр ӕмбӕлӕм, кӕйдӕр стӕм хатт фенӕм, фӕлӕ мын уӕ уынд ӕхсызгон у. Ӕмӕ ӕрдӕбон гыццыл раздӕр мӕ разныхасы дӕр хуымӕтӕджы афтӕ гыццыл нӕ алхыскъ кодтон, ома Министрадты ӕмӕ ведомствӕтӕ бахъӕуы хатдзӕгтӕ кӕнын, фӕлӕ уӕлдай ӕхсызгон уый у, ӕмӕ дзы иронау чи дзуры, ахӕмтӕ куы разыны. Айразмӕ дӕр сӕрмагонд эфир бацӕттӕ кодтам уыцы темӕйыл, фӕлӕ ныртӕккӕ ис бӕрнон адӕймӕгтӕ, алыхуызон ӕмвӕзадыл фӕсивӕдимӕ чи кусы, ӕмӕ та радон хатт уыцы фарста сымахмӕ дӕр радтон. Куыд уӕм кӕсы, сымах фӕсивӕдимӕ кусут ӕмӕ уӕ бӕрны цы хӕслӕвӕрдтӕ ис, цы домӕнтӕ ӕххӕст кӕнут, уыдоны хсӕн ирон культурӕ, ирон традицитӕ, ирон ӕгъдау, ирон ӕвзаг парахат кӕныны куыст цӕуы? Ӕвӕццӕгӕн, райдайдзынӕн аивады архайӕгӕй, уымӕн ӕмӕ сымах ирон ӕвзаг сценӕйӕ кӕм хъазгӕйӕ, кӕм худгӕйӕ ӕвдисут ӕмӕ уарзын кӕнут. Театрӕмранӕн Фӕсивӕдимӕ кусын, уӕлдайдӕр ирон фӕсивӕдимӕ, ирондзинадыл, ирон ӕвзагыл бӕттын ирон культурӕйы нӕ сӕйраг хӕс у. Ӕмӕ йоуыл кусӕм, цӕмӕй фылдӕр ӕрыгон фӕсивӕд зоной нӕ ирон культурӕ, уарзой аивад, уӕлдайдӕр та театр. Уый нӕ хӕс у, ӕмӕ йӕ сабыргай кӕнӕм нӕ куысты алы къахдзӕф дӕр ёимӕ баст у. Ацы аз нӕ ног программӕ рауагътам аз райдианы. Уыди иронау цыди. Уӕлдайдӕр фӕсивӕдмӕ фӕсидтыстӕм студимӕ, цӕмӕй сӕ ахуыр кӕнӕм мӕнӕ куыд хӕдахуыр артисты иу гыццыл ахуыр кӕнӕм актерты дӕсныйад. Ӕмӕ ахуыр сӕ кӕнӕм, уый дӕр фылдӕр цӕуы ирон ӕвзагыл. Ӕмӕ нӕм афтӕ чи зӕгъы, ирон фӕсивӕд къаддӕр сты кӕнӕ нали, мах та, махӕн та нӕ куыст ӕвдисы ӕмӕ ис ӕмӕ дзы мах дӕр уыцы хӕдахуыр артисттӕй пайда кӕнӕм. Уый ӕхсызгон у. Ивгъуыд ӕнусы райдиан кинематограф куы фӕзынди, уӕд ахӕм ныхас айхъуыст ӕмӕ ныффидар, ома ӕппӕт аивады хуызтӕй, ӕппӕт дӕсныйӕдтӕй сӕйрагдӕр у кино. Ӕмӕ рӕстӕг куыд цыди, афтӕ йӕ уынӕм нӕхӕдӕг дӕр. Фӕзынди кинематограф, адӕм киномӕ ныггуылф кодтой, фӕзынди телеуынынад ӕмӕ адӕм фылдӕр телевизортӕм кӕсын райдыдтой. Фӕлӕ дӕумӕ гӕсгӕ афтӕ цардыл куы афӕлгӕсӕм, уӕд театры ахадындзинад къаддӕр кӕны? Фӕсивӕд раздӕрау тырнынц театрмӕ? Ӕвӕццӕгӕн, ныр нырыккон царды фӕзынди ахӕм хабӕрттӕ ӕмӕ фӕсивӕды сӕхимӕ фылдӕр ӕлвасынц театрӕй фылдӕр интернеты ног цыдӕр хабӕрттӕ. О, фӕлӕ уӕддӕр театр мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ амӕлдзӕн. Театр уыдзӕн уымӕн ӕмӕ театры цы и, уыцы миниуджытӕ ӕндӕр рӕтты, интернеты адӕймаг сӕ не ссары, нӕ сӕ фены. Мӕнӕ, куыд фӕзӕгъӕм, удӕй чи цӕуы, театрдзау театрмӕ куы рбацӕуы, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй зынаргъдӕр ницы и, кӕд бамбара ӕмӕ актер йӕ уд байгом кодта, зӕгъгӕ, экранӕй дӕр ӕй нӕ фендзынӕ, телевизорӕй дӕр нӕ фендзынӕ, интернетӕй дӕр нӕ цӕуы. Комкоммӕ ныхас хъуамӕ уа. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Ёй тыххӕй театр цӕрдзӕн. Хорз, уый мын ӕхсызгон у. Аслӕнбег, мӕ фарста дӕумӕ у. Йе сфӕлдыстады кой скодтам ӕмӕ сбастам кӕрӕдзиуыл сфӕлдыстад, аивад ӕмӕ фӕсивӕд. Дӕумӕ та мӕ ныхас ууыл у, ӕмӕ сымах хъӕппӕрисӕй, сымах ӕххуысӕй алы аз дӕр бацӕттӕ кӕнут, Машукмӕ чи ацӕуы, ахӕм фӕсивӕды. Ӕмӕ сын сӕ проект, ӕвӕццӕгӕн, сымахӕй хуыздӕр ничи зоны. Мах цы фенӕм, мах цы айхъусӕм, Уымӕй та цы хатдзӕгтӕ скӕнӕн ис? Фӕсивӕд фылдӕр се ргом здахынц нырыккон технологитӕм, аивадмӕ ӕмӕ ма патриотон куыстмӕ ӕмӕ спортмӕ. Мыггаджы хабӕрттӕ дӕр. О, ер Йосы цыппарӕй уал сӕйрагдӕртӕ ӕвӕццӕгӕн уыдон сты, нӕ? Сфӕлдыстадмӕ дзы кӕцы хай фылдӕр йе ргом здахы? Ӕви фылдӕр нырыккон технологитӕ, патриотизм ӕмӕ, цыма загътон, спорт? Ӕрсӕм иу бон ӕркастыстӕм гранттӕм се ппӕтмӕ дӕр ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, фылдӕр дзы ныртӕккӕ ис студенттӕй цы хъӕппӕрис цӕуы, ӕхсӕнадон куысты. Фылдӕр дзы ёсы хайы. Дыккаг бынат дзы уыди мыггаджы хабӕртты тыххӕй, семейные ценности, ахӕм номинацийы. Уым дӕр дзы тынг бирӕ и. Ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕймаг бынаты нын бацахстой патриотикон куыст, уым дӕр дзы бирӕ и, ӕмӕ спорт хабӕрттӕ. Куы зӕгъӕм, ӕнӕ гаджеттетты, ахӕмтӕ дӕр дзы и, нарт кадджыты тыххӕй дӕр дзы бирӕ цыдӕртӕ и. Хи къухӕй кусын, сахуыр кӕнын. О, художественное ремесло, зӕгъгӕ, ахӕм номинаци дӕр нӕм уыди. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алырдӕм дӕр дзы фӕсивӕд архайы. Нӕй зӕгъӕн, мӕнӕ иу направлени нын сывӕрдтам ӕмӕ иуыл кусӕм. Алкӕм дӕр сӕхи Уый сын сымах амонут, ома уырдӕм дӕр де ргом раздах, зӕгъгӕ, ӕви сӕ хъуыдытӕ иууылдӕр ӕцӕгӕйдӕр уыцырдӕм сты? Вӕййы афтӕ мӕнӕн, фӕсивӕд куы ӕрбацӕуынц, уӕд уже иу дзы ӕрбацӕудзӕн уже цӕттӕ хъуыдыимӕ. Мӕ уымӕн уже ницуал акӕндзынӕ. Фӕлӕ дзы ӕрбацӕуынц лӕппутӕ, чызджытӕ, кӕцытӕн ис бамбарын кӕнын, мӕнӕ ацы аз Ерӕй уӕхӕдӕг ӕй зонут, год памяти и славы, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ патриотикон проекттӕ ацы аз уыдысты фыццаг бынаты. Хъуамӕ уыдаиккой фыццаг бынаты. Ӕмӕ сын дзырдтам, скӕнут мӕнӕ уыцы проект, ӕмӕ уын рамбулдзӕни. Мӕ чи байхъусы, чи йӕхи хъуыдыйыл уӕддӕр ацӕуы. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ фӕсивӕдӕн йӕхи хъуыдимӕ куы рбацӕуы, уӕд уыцы хъуыдыйыл уый цӕргӕ кӕн уыцы хъуыдыйӕ, мӕн уӕд хуыздӕр рауайы. Мӕ сӕ къуылымпы сӕ нӕ кӕнӕм, лӕмбынӕгыл кусӕн и, зӕрдиагӕй, йӕхи куыд фӕнды, афтӕ. Ӕрдӕбон загътай, ома фӕсивӕд ныртӕккӕ фылдӕр ӕргом здахынц ӕхсӕнадон куыстмӕ, нӕ? Ӕхсӕнадон куыст. Тимур, ӕвӕццӕгӕн, ды куыд комитеты дӕлбары кусӕг ӕмӕ ма куыд Алагиры районы минӕвар, дыууӕрдыгӕй дӕр дӕ бон абарын уыдзӕн. Иугӕр ӕхсӕнадон куыстмӕ фылдӕр ӕргом здахынц, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ацы аз ӕвдисӕн уыди фӕсивӕдӕн, стӕй адӕмӕн ӕмткӕй бар радта сӕхи равдисынӕн. Сӕ зӕрдӕхӕлардзинад, сӕ ӕнӕхиндзинад ӕмӕ кӕрӕдзийӕн баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ кӕй стӕм, уый. Нӕ? Уый бархионтӕ, волонтертӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ер сымах районы бирӕ разынди ахӕм фӕсивӕд ӕмӕ иннӕты фарсмӕ чи ӕрбалӕууыди, йӕхи чи нӕ бавгъау кодта ӕмӕ кӕны. Изӕр хорз иу хатт ма. О, ӕз мӕ бон у афтӕ зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ ацы карз низ куы фӕзындис, ӕртӕккӕ дӕр цӕуы хъыгагӕн, фӕлӕ мӕнӕ карантин куы уыдис, уӕд Алагиры районы скодтам штаб, бархион штаб, волонтерский штаб. Кӕм ӕрбалӕууыдысты бархионтӕ, махмӕ нӕ нӕхимӕ дӕр нӕ центрмӕ ис скъоладзаутӕ, хистӕр скъоладзаутӕ, кӕдон сты волонтертӕ кӕй хонынц, уыдон. Ӕмӕ нӕм уыдон дӕр ӕрбацыдысты, нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдысты. Уӕдӕ нӕм нӕхи кусджытӕ дӕр, администрацийы кусджытӕ дӕр, комитеты кусджытӕ дӕр ӕмӕ афтӕ иумӕйагӕй ӕрбалӕууыдысты, иумӕйагӕй скодтам штаб ӕмӕ суанг цыппар мӕйы дӕргъы дӕр фӕкуыстам ӕмхуызонӕй. Уӕдӕ мӕнӕ нын ОНФ дӕр тынг феххуыс кодта уыцы рӕстӕг, мӕнӕ продуктовый помощьтӕй. Уӕдӕ нын Алагиры районы, Алагиры цӕрджытӕ дӕр чи фехъуыста уыцы хабар, предпринимательтӕ, уыдон дӕр нын чи кӕмӕн цӕуы йӕ бон уыдис, уый нын ӕрбаластой. дыргътӕ дӕр, халсартӕ дӕр, алцыдӕр. Ӕмӕ нӕм уыди горячая линия, уырдӕм дзырдтой адӕм. Фылдӕр куыст кӕмӕн нал уыдис, фылдӕр хистӕртӕ, фылдӕр хӕринагхъуаг чи уыди, хӕринагхъуаг чи уыди, о, мӕгуырдӕр бинонтӕ, бирӕ цот кӕмӕн ис, чи не ххӕссыди, уыдон. Ӕмӕ сын, кӕй зӕгъын хъӕуы, уый тынг сын тынг бакуыстам. Йе рмӕ афтӕ зӕгъын, 2000 мӕрдӕг йӕ фылдӕр адӕмӕн, бинонтӕн баххуыс кодтам. Уый цал бинонтӕн баххуыс кодтат, уый у. Фӕлӕ ӕххуысгӕнджытӕ та цалӕй уыдысты? Ӕххуысгӕнджытӕ уыдысты, уыдыстӕм, ахӕмтӕ дзы уыдис, мӕ мӕнӕ гӕххӕттыл фӕдзурынц, фыст чи рцыдис, ахӕмтӕ уыдысты. Минымӕрдӕг республикӕйы уыди. Алагиры та сӕдӕмӕ ввахс. Уый ӕхсызгон у. Иугӕр Машукы кой скодтам, уӕд ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ дӕр ацы программӕмӕ цӕттӕ кодта, ӕмӕ афтӕ цыбыр афӕлгӕст бацӕттӕ кодта ӕмӕ йӕм байхъусӕм, бакӕсӕм, стӕй дзы цы фарстатӕ раргом кодта, уыдоныл дарддӕр нӕ ныхас акӕндзыстӕм. Табуафси. Фарон нӕ куысты фӕдыл уазӕгуаты абалц кодтам Буронмӕ, курдиатджын ӕрмдӕсны Илаты Маратмӕ. Ӕрыгон лӕппу бацӕттӕ кодта социалон проект ӕмӕ йын форум Машук-ы рамбылдта грант. Йӕ проекты сӕйраг нысан у сывӕллӕтты хъӕдӕрмӕгимӕ кусын сахуыр кӕнын ӕмӕ йӕ парахат кӕнын. Ахӕм хъуыды мӕм ӕрцыдис ӕвваст, фӕлӕ йӕ зонгӕ нӕ кодтон, кӕм ис раргом кӕнӕн, ахӕм хъуыдытӕ уый, ӕмӕ Цӕмӕндӕр уыдтӕн Алагиры районы администрацийы ӕмӕ мын иом байамыдтой, кӕдӕм хъӕуы бацӕуын, уый. Радзырдтон сын мӕ хъуыдытӕ, баххуыс кодтой мӕ хъуыдытӕ проектный гӕххӕттыл куыд сӕвӕрын, ныффыссын хъӕуы, уый. Марат къуыри иу хатт Алагиры интернатӕй ласта скъоладзауты ӕмӕ сын ӕргом кодта йӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ. Уӕдӕ йӕм йе мхъӕуккӕгтӕй дӕр бирӕ сабитӕ цыдысты ахуыр кӕнынмӕ. Фӕсурокты цингӕнгӕйӕ фӕтагъд кӕнынц Мараты ӕрмадзмӕ. Уынджы кӕй не сты ӕмӕ ӕвзӕр митыл кӕй нӕ ахуыр кӕнынц, уый ныййарджытӕн тынг цӕуы сӕ зӕрдӕмӕ. Уӕдӕ ӕнӕуаг митӕ чи кӕны, уыцы фӕсивӕдӕн та ахӕм фадат нӕй? Иуӕй-иутӕ цӕмӕн фесты карз нозты ӕмӕ наркотикты ахӕсты? Мидхъуыддӕгты министрады хъусинӕгтӕм куы кӕсай, уӕд къӕрныхты фылдӕр хай ӕрыгӕттӕ сты. Чи дуканийы ӕхцатӕ радавы, чи кӕйдӕр хӕдзары къуымтӕ скъахы ӕмӕ сызгъӕрин кӕнӕ зынаргъ дзаумӕттӕ адавы. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ йӕ миддуне ӕмӕ йӕ хъомыладыл фаг куыст кӕй нӕ уыд. Кӕнӕ та йӕм цӕстдарӕг нӕй ӕмӕ зындзинӕдты сӕрты ахизынӕн йӕхицӕн ӕнцондӕр куыд у, ахӕм фӕндаг равзӕрста. Уый та арӕх закъоны сӕрты вӕййы. Бузныг, Дзерассӕ. Йӕ рмӕджы классикон методӕй спайда кодта, ома фӕсивӕд цыфӕнды хъуыддаг дӕр адих кӕнӕн ис хорз ӕмӕ ӕвзӕрыл. Хорз дӕнцӕгтӕ равдыста, ӕрдӕбонӕй Аслан дӕр загъта, бирӕтӕ рамбулынц ӕрдӕсныйады тыххӕй гранттӕ. Ӕмӕ Илаты лӕппуйы хорздзинад цӕй мидӕг ис, йӕхӕдӕг ма архайы, уый иу хорздзинад, фӕлӕ ма дыккаджы ахуыр кӕны фӕсивӕды. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, Эльбрус, ныхас дӕумӕ уыдзӕн. Дыккаг къордмӕ куы ркӕсӕм, уӕд афтӕ нӕ зӕгъӕм, ӕмӕ се ппӕт дӕр афтӕ сты, нӕ? Фӕлӕ раздӕр уал уӕ комитеты домӕнтӕ хъуамӕ кусат ӕвзӕр фӕндагыл чи ацыди, уыцы фӕсивӕдимӕ фыдбылызтӕй сӕ хизат, ӕмбарын кӕнӕн куыст кӕнат ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ уӕддӕр фӕзынынц, ӕвзӕр фӕндагыл чи ныллӕуыди, ахӕм фӕсивӕд. Куыд дӕм кӕсы, цы кӕнын хъӕуы, цӕмӕй ахӕм фӕзындтӕ къаддӕр уой? Нӕ центр кӕд хуыйны ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр, уӕд фыццаджыдӕр патриотон хъомыладыл кусӕм, уый фӕстӕ та ӕфсӕддон. Ахӕм хъуыддӕгты фӕсивӕдимӕ цы кӕнгӕ у? Фыццаджыдӕр йӕ бинонтӕ хъуамӕ ахуыр кӕной, стӕй скъола. Стӕй ӕхсӕнадмӕ куы рацӕуы уыцы сывӕллон, уӕд ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ сӕ куыд схонон, уыдон сыл хъуамӕ архайой. Фӕлӕ мыййаг кӕд ӕз рӕдийгӕ бакодта ӕмӕ фӕндагыл раст нӕ ацыд кӕнӕ ноджы цыдӕр, ӕмӕ йӕ цы адӕймаг федта, уый дӕр хъуамӕ бауайдзӕф ын кӕна. Бауайдзӕф ын кӕна, о. Кӕнӕ та штраф ын фыццаг ма рафысс, фыццаг уал ын ныхасӕй бамбарын кӕн. Фӕлӕ, фӕлӕ ныффыс дӕхимӕ. Фӕлӕ кӕд дыккаг хатт бахауа, уым дарддӕр куыд гӕнӕн уа, афтӕ. Ома уый дӕ хъуыдытӕ сты, нӕ? Ис бафтауын. Мӕнӕ рдӕбон цырмӕгмӕ бакастыстӕм. Ӕз уже дзырдтон, Марат нӕм ӕрбацыди, зӕй хорз хъуыды кӕн. Ай куы ӕрбадзиуӕд ацы лӕппу, мӕ загъта, фӕнды мӕ Машукмӕ, мӕ зонын архайын къухӕй. Мӕнӕ ӕрбадзимӕ йын загътон, давай уӕдӕ дын ӕз бацӕттӕ кӕндзынӕн, комитетимӕ дын бацӕттӕ кӕндзыстӕм мах дӕуӕн проект, мӕ дӕ хъӕудзӕни ацӕуын, мӕ просто радзур, цы кусыс, цы зоныс, ой. Мӕ, мӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕ фӕцыди ацы лӕппу? Марат мӕ дыууӕ аз фӕд-фӕдыл рамбылдта. Фыццаджыдӕр уымӕй мӕ зоны кусын, фӕнды йӕ кусын, фӕлӕ дам ӕмгӕрзтӕ нӕй мӕ зӕн, уый мах баруадз, мах дын гӕрзтӕ балхӕндзыстӕм. Мӕ уӕ федтат, уым цыдӕриддӕр уыди, уыдон балхӕдта проекты хцайӕ. Ой, цы хорз фӕрхуыс у уый. Дыккаг хабар та мӕ зӕрдӕмӕ цӕмӕй фӕцыди, фыццаг куы рбацыд, мӕ фӕнды сӕ тыххӕй мӕн дам мӕ дед сахуыр кодта. Мӕ уӕд ӕз дӕр ацахстон мӕ зӕн, дӕ бон ахуыр кӕнын уыдзӕни сывӕллӕтты мӕ дам, фӕнды дам мӕ, уай дам мын. Мӕ уӕд фӕкастыстӕм, мӕнӕ ӕвдыстой йӕ, сывӕллӕтты нӕ равдыстой, фӕлӕ йӕм тынг арӕх вӕййы, арӕх ӕм бацӕуынц, алы мадзалтӕ скӕны сывӕллӕттӕн, йӕхӕдӕг дӕр фӕцӕуы ӕмӕ къухӕй цы саразынц, уый рӕвдауӕндонтӕн ныллӕвар кӕны. Ныллӕвар сӕ кӕны, уӕй сӕ нӕ кӕны. Ну, предпринимательтӕ чи... Хъӕдӕрмӕгӕй хуысгӕнджытӕ ис? Хъӕдӕрмӕгӕй йӕм гыццыл фылдӕр куы уайд хуысгӕнӕг, уӕд фылдӕр кусид. Хъыгагӕн ын нӕ фаг кӕны. Фӕлӕ уӕлӕ цы люстрӕтеттӕ дзы уыди, уыдон аразы хъӕдмӕ цӕуы йӕхи машинӕйыл, йӕхи хъарутӕй ӕрӕмбырд кӕны, уже мӕнӕ цы бӕлӕстӕ калдысты, уыдон. Хъӕддӕр ма сыгъдӕг кӕны, афтӕ зӕгъӕн и, дыууӕ пайдайы кӕны. Ӕмӕ ахӕм фӕсивӕд, мӕнӕ кусын кӕмӕ цӕуы, ахӕмтӕ фылдӕр куы уаид. Мӕнӕ Эльбрус ӕрдӕбон куыд дзырдта, хӕдзарӕй цӕуы ахуырдзинад дӕр, фӕлӕ фӕсивӕдӕн рӕстӕг куы нӕ уаид, сӕ тыххӕй ӕвзӕр хабӕрттыл хъуыды кӕнын, куыст сын куы уа, уӕд уыцы хабӕрттӕ дӕр къаддӕр уаиккой. Мӕ фыццаджыдӕр ууыл архайӕм, мӕнӕ иннӕ азмӕ нӕм ис хъуыдытӕ, мӕ фӕсивӕдӕн, цӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕй фӕкӕсӕм, мӕнӕ куыд зӕгъы, гӕрзтӕ йын балхӕнӕм, сӕ тыххӕй ӕркусой, сӕхи къухы хъаруйӕ куыд кусой, афтӕ. Фӕнды нӕ. Разы дӕн демӕ. Ис ӕхца дӕр дзы вӕрди, архайдзыстӕм ууылты. Ӕгайтма ис ахӕм ӕрыгӕттӕ ӕмӕ сӕхицӕй кӕстӕр чи у, уыдонӕн зонд чи амоны ӕмӕ чи не вгъау кӕны. Ис нӕм ахӕмтӕ. О, фӕлӕ Эльбрусы ныхӕстӕй иумӕ ме ргом аздӕхон, ома ахуыр кӕной хъуамӕ бинонты, скъолайы, стӕй куыд фӕстӕдӕр, афтӕ ӕхсӕнад. Дзамбулат, дӕумӕ куыд кӕсы, фӕсивӕдмӕ куы кӕсай, уӕд нӕм хорз фӕсивӕд бирӕ ис. Ӕмӕ иугӕр ис хорз уӕд иннӕтӕ хорзы цӕуыннӕ бафӕзмынц? Ӕвзӕр уӕвын ӕнцондӕр у? Ӕвзӕрты бафӕзмын ӕнцондӕр у? Ӕвӕццӕгӕн у. Ӕвӕццӕгӕн у, ӕмӕ уымӕн ӕмӕ цӕмӕй, куыд ӕй зӕгъон, цӕмӕй дӕ схоной мӕнӕ цы хорз лӕппуйы зӕгъгӕ, кӕнӕ мӕнӕ цы хорз чызги, хъуамӕ дӕхиуыл бакусай. Кусын дзы хъӕуы. О, дӕхиуыл хъуамӕ бакусай. Хъуамӕ йӕуыл хъуыды кӕнай, ма цы хуызы дӕн, куыд мӕм кӕсынц адӕм, мӕхи хуыздӕр, зӕгъгӕ, куыд равдисон, хуыздӕр куыд архайон, кӕнӕ ӕгъдауджындӕрӕй, кӕнӕ ӕнтыстджындӕрӕй. Кӕнӕ исты хъуыддаджы фесгуыхон. О, ӕмӕ уым тыхтӕ хъӕуы. Фӕлӕ, зӕгъӕм, дӕхи взӕрӕй равдис, уым зонд бирӕ нӕ хъӕуы. Исты ӕнӕпайда мискӕ, исты фыдбылыз сараз, уымӕн зонд дӕр бирӕ нӕ хъӕуы, тыхтӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ нӕ хъӕуынц. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ды куыд зӕгъыс, ӕвӕццӕгӕн, ӕвзӕр уӕвӕн ӕнцондӕр у. Стӕй ма йӕ фӕстӕ сӕрыстырӕй зӕгъ, ӕз мӕхи цард кӕнын, нӕ? Мачи мын уыд уынаффӕгӕнӕг. Ӕвӕццӕгӕн, ахӕмты дӕр и. Абон цӕуыл дзурӕм, ома фӕсивӕдимӕ цавӕр куыст цӕуы, цы ма бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй ноджы хуыздӕр уа ӕмӕ ӕппӕрццаг фӕзындтӕ къаддӕр уой, уымӕн ма уӕ ныртӕккӕ уыдзӕн дыууӕ-ӕртӕ минуты, уӕдмӕ та эфиры уыдзӕн рекламӕ. Уе зӕр хорз, абоны изӕры рады ныхас кӕнӕм фӕсивӕды хъуыддӕгты комитеты архайдыл. Сӕ къухы цы бафтыд, цӕмӕй сӕ бон у раппӕлын ӕмӕ ӕмткӕй фӕсивӕдимӕ цавӕр куыст цӕуы, ууыл. Не студийы уазджытӕ сты Бекъойты Аслӕнбег, Цомайты Тимур, Тъехты Эльбрус ӕмӕ Сидахъаты Дзамбулат. Иу хатт ма бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Рекламӕйы агъоммӕ нӕ бон цӕуыл баци аныхас кӕнын? Фыццаджыдӕр хатдзӕгтӕгӕнгӕйӕ зӕгъӕн ис, фӕсивӕд алывӕрсыг куыст кӕй кӕнынц, се хсӕн разыны ӕрмдӕсныйадыл хӕст чи у, уый. Фӕлӕ уыцы-иу рӕстӕг, афтӕ ӕмткӕй куы дзурӕм, уӕд фӕсивӕд адих кӕнӕн ис дыууӕ къордыл. Уӕвгӕ царды куыд у, афтӕ дӕр хорз ӕмӕ зылын. Хорзы кой дардмӕ хъуысы, фӕлӕ, хъыгагӕн, фӕзил ӕвзӕртӕ дӕр ис, фӕзынынц. Ӕмӕ Тимур, ды социализацийы центры кусыс, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацы куыст сымахӕн уӕлдай ахсджиаг у профилактикон куыст кӕнын. О, ерӕй цыбыр дзырдӕй зӕгъон афтӕ, нӕ центр цы куыст кӕны, уый. Хистӕр кълӕсты, скъолаты алы район дӕр мӕнӕ скуыдтӕн центры сӕргълӕууӕг, афтӕ ис отделтӕ, ӕмӕ алы район дӕр ис ахӕм отделтӕ, ӕмӕ кусынц профилактикӕйы куыст кӕнынц. Профилактика наркомании, профилактика экстремизма и терроризма и профилактика здорового образа жизни, зӕгъгӕ. Мӕ нӕм ис нӕ центрты кусджытӕ, психологтӕ, кӕдон архайынц скъолатӕм цӕуынц ӕмӕ ис нӕм администрациимӕ график, ӕрбацӕуынц нӕ кусджытӕ, бакӕсынц уым лекцитӕ, тренингтӕ кӕнынц сывӕллӕттимӕ, хистӕр кълӕстимӕ ӕмӕ сын дзурынц ӕвзӕр Дзинад кӕны уыцы наркотиктӕ, тамако, нозт, кӕй нӕ кӕнын уыцы ӕвзӕр хабӕрттӕ, уыдоны тыххӕй сын дзурынц. Уымӕй уӕлдай ма сын дзурынц, дӕхи куыд дарын хъӕуы адӕмы хсӕн, бинонты хсӕн, цы хорз хабӕрттӕ ӕртӕккӕ мӕнӕ ӕртӕккӕйы рӕстӕджы, уыцы хабӕрттӕ сын дзурынц. Уыдон ами юристтӕ дӕр, кӕдон афтӕ кусынц, уыдон дӕр скъолаты, уыдон та сын дзурынц, цы бартӕ ис ӕртӕккӕйы фӕсивӕдмӕ, цӕмӕй сӕ бартӕ зоной ӕртӕккӕйы фӕсивӕд ӕмӕ хъахъхъӕной фыдбылызӕй дӕр хызт куыд уой, уый сын ӕмбарын кӕнынц. Афтӕ лӕмбынӕг дӕм уымӕн кӕсын, Тимур, ӕмӕ мах ӕрыгон бонтӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ, иуцасдӕр рӕстӕг скъолайы дӕр акуыстон, стӕй ныртӕккӕ куысты фӕдыл дӕр куы кӕсӕм, уӕд цалдӕр хатты загътай дзурӕм, ныхас кӕнӕм фӕсивӕдимӕ. Ӕрдӕбон Дзамбулаты дӕр хуымӕтӕджы нӕ афарстон, стӕй Эльбрусы. Фехъусынӕй фенын ӕмӕ бавзарын хуыздӕр нӕу. Ерманӕн ӕмбисондӕн дӕр ма куы баззад, нӕ мыд-мыд цасфӕнды куы дзурай, уӕддӕр адджындӕр нӕ фӕуыдзӕн дӕ комы. Сывӕллон цалым, сывӕллон та сывӕллонымӕ, цалынмӕ нӕ фена, цалынмӕ нӕ басгара, цалынмӕ Йосы ӕвзӕрдзинады фӕстиуджытӕ йӕхи цӕстӕй нӕ фена, уӕдмӕ йӕ нӕ бауырндзӕн. Мах та дзурӕм, бахатыр мын кӕнут, нӕ чи зоны рӕдийын, фӕлӕ дзурӕм, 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 кӕнгӕ та цы кӕнӕм? Кӕнгӕ цы кӕнӕм? Ӕртӕккӕ махмӕ ис акцитӕ дӕр аразӕм, акцитӕ, мероприятитӕ. Кӕм нӕм вӕййы мӕнӕ буклеты, брошюры, мах сӕ уарӕм адӕмӕн, сывӕллӕттӕн дӕр сӕ ӕмбарын кӕнӕм. Моем алцыдӕр фыст ис, куыд хъӕуы кӕнын, куыд раст кӕнын хъӕуы. Уӕдӕ сын видеороликтӕ дӕр ӕвдисӕм, телевизоры сын кинотӕ дӕр бавдисӕм, пайда сын кӕнӕм алы алы зрыгӕй дӕр. Йе мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ бирӕтӕ афтӕ фӕзӕгъынц, мӕнӕ ӕвзӕр митӕ чи кодта, уый уымӕ фӕдзурӕм, ӕмӕ сын уый хуыздӕр бамбарын кӕндзӕни, зӕгъгӕ. Дзгойты Геннадий куыд кӕны афтӕ, нӕ? Ер, мӕнмӕ уый раст нӕ кӕсы. Ер нӕ зонын, уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Уый тыххӕй мӕ куыддӕр адӕймаг афтӕ хъуыды кӕны, иугӕр уый сдзӕбӕх и, иугӕр уый схорз и, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр йӕ цы ӕвзӕр ми куы бакӕнон, уӕд ӕз дӕр аирвӕздзынӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ уым дызӕрдыггаг дызӕрдыг у. Фӕлӕ махмӕ. Ӕндӕр хуызы дӕр дӕ афӕрсдзынӕн, Тимур. Уӕ ныхӕсты фӕстӕ и фӕстӕ уавӕр аивы? Аивы. Аивы. Уый тыххӕй ма йӕ мӕнӕн нӕ психологтӕ чи сты, уыдон бирӕ азты кусынц ӕмӕ раиртасынц адӕймаджы. Тренингы руаджы. Тренингы руаджы. Дзургӕ нӕ кӕнынц. Хъазты хуызӕнӕй саразынц. О, ӕрӕмбырд сӕ кӕнынц, сӕхи тренингтӕ сын ис психологтӕн. Мӕ раиртасынц, йӕ цы къласы, йӕ цы къорды цы адӕм ис ӕмӕ кӕцы адӕм уыцыздӕм хӕстӕгдӕр здӕхтысты, уый. Дӕ ныхас гыццыл айсон, ӕвӕццӕгӕн, иу-дӕс азы размӕ ма зӕронд домӕнтӕм ӕмӕ методикӕтӕм гӕсгӕ куыстой скъолаты, фӕлӕ дыууӕ дӕнцӕджы ӕрхӕсдзынӕн. Иу дӕнцӕг ахӕм, ӕмӕ сывӕллӕтты ахуыдтой цавӕрдӕр медицинон кафедрӕмӕ ӕмӕ йын равдыстой буаргъӕдтӕ цы зиан хӕссынц адӕймаджы буарӕн, уый. Ома тамако куы дымай, уӕд мӕнӕ цӕмӕ расайдзӕн. Дӕ зонд, дӕ игӕр, дӕ махарӕуджытӕ цы хуызӕн суыдзысты, уый. Уый иу дӕнцӕг. Сывӕллӕттӕ фӕтарстысты. Ӕмӕ хистӕр къласонтӕй тамако дымын чи райдыдта, уый йӕ ныууагъта. Уый дӕр хорз хабар у. Уый хорз хабар у. Ахӕм куыст цӕуы ныртӕккӕ стӕм хатт. Стӕй ма иу дӕнцӕг. Уый, чи зоны, раст нӕ уыди, фӕлӕ ахуыргӕнджытӕй иу та ахӕм бакодта. Базыдта йӕ, лӕппутӕй тамако чи дымы, уый. Ракодта сӕ, бадымут йӕ тамакомӕ сын сӕ къухтӕм радта сыгъдӕг хӕцъил. Бадымут, фӕлӕ фӕстӕмӕ уӕ комы улӕфт уыцы хӕцъилы куыд цӕуа. Ӕмӕ йӕ сӕхӕдӕг куы федтой, уыцы хӕцъил фӕстӕ цытӕ баззади, уый, ӕмӕ сын ӕй куы бамбарын кодтой, ай дӕ хуылфы дзаумӕттыл баззайдзӕн, зӕгъгӕ, уӕд уыдонӕй дӕр ферох и. Уымӕ уый тыххӕй зӕгъын, афтид кӕсгӕ сын нӕ кӕнӕм, афтид дзургӕ сын нӕ кӕнӕм, фӕлӕ ма сын ӕвдисгӕ дӕр кӕнӕм. Ис нӕм видеороликтӕ, которые сты разработаны специально уыцы адӕмӕн. Наккӕй, на, о, наркотический фронт, да. Ӕмӕ ахӕм хорз еттӕ сты кинотӕ ӕмӕ ахӕм хорз видеороликтӕ. Уыдонмӕ адӕймаг куы бакӕса, уӕд ницы хуызы уал бакӕндзӕнис ӕвзӕр ми. Нӕдӕр наркотик, нӕдӕр тамако, нӕдӕр нозт. Йе ма мӕ фӕндыди бафтауын, уымӕй уӕлдай ма нӕ центры кусджытӕ афтӕ лекцитӕ кӕсынц хистӕр кълӕсты по экстремизму и терроризму. Уый дӕр афтӕ, уый тыххӕй ма ӕртӕккӕ тынг зын хабар у, ӕмӕ уый ахсджиаг фарста у. Цы хабӕрттӕ радзырдтай, уыдон иууылдӕр фыдракӕндтӕ уыдон аххосӕй куы рцӕуынц, уӕд иууылдӕр расайынц уголовон кодексимӕ зонгӕ кӕнын сӕ бахъӕуы. Ӕмӕ мӕ ныхас цӕуыл у? Йе рзӕгъӕм ӕз фыццаг хатт куы бахаудтӕн съемкӕты фӕдыл ахӕстонмӕ, мӕ куы федтон, уым чи бады ӕмӕ цӕй тыххӕй, Фыццагӕй не мбӕрстон, нӕ ӕмбӕрстон карз домӕнтимӕ ахӕстон ма ахӕстон, ирон ӕз цы мбӕрстон. Фӕлӕ йӕ куы бамбӕрстон, уӕд мӕхинымӕр бадыздыз кодтон, Хуыцау зӕгъын, бахизӕд, ардӕм искуы ӕрбахауынӕй. Мӕ цӕй тыххӕй зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаджы уыйбӕрц тас бады, ӕмӕ йӕ куы фена йӕхи цӕстӕй, уӕд йӕхи удӕн тӕрсы. Сымахӕн та ис бадзырд, ӕмӕ йӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй ерӕй ӕмгуыст схонон ӕви куыд, УФСИН-ы кусджытимӕ. Ахӕстоны чи бады, уым кусджыты ӕмӕ дзы чи бады, уыдонимӕ. Цӕмӕй архайой алыхуызон ӕхсӕнадон, бархионты ӕмӕ волонтерты куысты. Разӕнгардӕй цӕуынц уырдӕм? Фӕнды сӕ? Бархи куыст чи кӕны, уыдоны. Ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕнӕ волонтертӕ ис нӕм проекттӕ дӕр, кӕцытӕ баст сты УФСИН-тимӕ, кӕцыты ис спортивон мероприятитӕ, иутӕ дзы спортивон мероприятитӕ кӕнынц уыцы адӕмӕн. Ахӕм проект цы уыди, бахъуыды кодтон «Дорога к чтению». Мӕ дзы сарӕзта библиотекӕ. Ахӕм проекты дӕр дзы бахауд. Мӕнӕ ма мӕ фӕнды бафтауын, Тимур куыд дзырдта фыццаджы, наркотический фронт Алания. Уыимӕ мах тынг лымӕн кусӕм. Дзгойты Гена, Таймураз, Дзахсорты. Ӕмӕ уыдон арӕх цӕуынц уыцы бынӕттӕм. Ӕмӕ уже чи фӕрӕдыди, уыдонӕн ис дзурӕн, уыдонӕн дзурӕн и. Цгъойты Генӕг бацӕуа ӕмӕ йын куы зӕгъа, лӕппу, ӕз рӕдыдтӕн, ды дӕр мӕнӕ дӕ къахы рӕдыдыл слӕудтӕ, фӕлӕ дын зӕгъын ницы рамбулдзынӕ. Уӕд уымӕ байхъусдзӕни. Уымӕн ӕй зӕгъӕн, уый уже фӕрӕдыди. Фӕлӕ чи фыццаг чи нӕма апроб кодта, мӕнмӕ гӕсгӕ уыдонмӕ нӕ хъӕуы хонын. Дӕр разы дӕн Тимуримӕ, фӕлӕ мах семӕ тынг лымӕн кусӕм уыцы фронтимӕ. Ӕмӕ УФСИН-ты цӕуын хъӕуы, уырдӕм цӕуын хъӕуы арӕхдӕр мӕ семӕ кусын хъӕуы. Уымӕй уӕлдай ма мидхъуыддӕгты кусджытимӕ та ма саразӕм форум «Патриот». Ацы аз, хъыгагӕн, нӕ къухы нӕ бафтыди пандемийӕйы тыххӕй, фӕлӕ алы аз дӕр вӕййы, мӕнӕ центр сын тынг ӕххуыс бакӕны, ӕмӕ дзы вӕййы дзы иу 160 адӕймаджы дзы вӕййы, мӕнӕ уже чи фӕрӕдди закъоны закъон сӕр чи ахызти, мӕ стӕсас кӕуыл нӕма схызти, уыдоны хсӕн. Ноджы ма уыцы лӕппутӕн балцмӕ дӕр сӕрвитӕм. Военно-спортивный лагерь, уым дӕр семӕ куыст фӕцӕуы. Ӕмӕ фыццаг бон сӕ куы бафӕрсӕм, мид куыст мӕ фӕнды ӕви нӕ фӕнды, уӕд сӕ фылдӕр нӕ фӕзӕгъынц. Фӕлӕ сын и фӕстӕ психологтӕ кусынц, сотрудниктӕ дӕр семӕ кусынц, МВД-иуӕттӕ. Ӕмӕ фӕстагмӕ афтӕ рауайы, ӕмӕ сӕ фылдӕры ӕрфӕнды уже уыцы куыстмӕ. Уыцы куыст кӕндзыстӕм, хуыздӕр дзы йӕхи чи бавдисы, уыдоны та райсӕм юнармийы движениимӕ. Алы аз дӕр дзы 10-20 райсӕм мӕ куыст цӕудзӕни уыцы направленийыл. Ома та цӕмӕ цӕуӕм, Асланбег, нӕ? Ӕрдӕбон куыд загътам, цалынмӕ сывӕллон йӕхӕдӕг нӕ бавзара, уыцы уавӕры ма куы нӕ фӕуа, уӕд ӕй не мбары. Не мбарынц. И фӕстӕ йӕ зондахаст аивы, нӕ? Аивынц. Мӕнӕ мӕ сӕрӕй атахти. Алагиры куы куыстон, Тимуры размӕ дзы зудтӕн. Ӕмӕ нӕм ис комиссия по делам несовершеннолетних, мӕ уым йӕхи тынг ӕвзӕр чи вдыста, уыдон-иу райстам. Ӕз мӕнӕ мӕхӕдӕг уе сбадын кодтон, цом ма мемӕ, мӕ уӕй нылластон уӕлмӕрдтӕм. Мӕ мӕнӕ бакӕс, мӕнӕ фӕсивӕд дзы бирӕ и уӕлмӕрдты. Йӕ адон дӕр мӕнӕ дӕу хуызӕн сӕхи дардтой. Мӕ мӕнӕ кӕм сты, нӕ уыныс? Кӕд нӕ бамбӕрста, бирӕтӕ бамбарынц. Кӕд нӕ бамбӕрста, уӕд нӕм уыди ахӕм дӕнцӕгтӕ, кӕцыты-иу аластам тюрьмӕмӕ дӕр. Фӕлӕ дзы уӕддӕр бахау ахӕмтӕ, нӕ? Ницы сын акӕндзынӕ. Бахау дзы. Фӕлӕ мӕнӕн райсом бон мын исти афтӕ зӕгъа, ды уыцы лӕппуйыл нӕ бацархайдтай, уӕд ын зӕгъдзынӕ, бахатыр кӕ. Ӕз ын ӕй бамбарын кодтон, ӕз ын ӕй бавдыстон, йе рдарддӕр уыцы адӕймагӕн йӕ фыдыл кӕм нӕ фӕтых и, ӕз ыл куыдӕй фӕтых уыдзынӕн. Фӕсивӕдӕн дӕнцӕг у йӕ фыд. Любой лӕппуйӕн дӕр дӕнцӕгӕн вӕййы йӕ фыд. Мӕ уый йӕ фыдмӕ кӕсы. Фӕлӕ дзы вӕййы ахӕм лӕппутӕ. Чидӕр та фырбуцӕй вӕййы, фырхъалӕй. Афтӕ уымӕй уый кой кӕн. Тынг дзӕбӕх бинонтӕй фӕлӕ фырбуцхаст мӕ фесӕфынц. Ер ма мӕ бафтауын фӕндис, Аслан, мӕнӕ дӕ ныхасмӕ гӕсгӕ. Ер по делам комиссии чи, по делам несовершеннолетних чи лӕууы, ер мӕнӕ алы район дӕр, Алагиры дӕр ис ахӕм фӕсивӕд, кӕдон фӕрӕдыдысты, иу хатт апроб кодтой куыддӕр цыдӕр мӕ уыдон дӕр мӕнӕ фарон дӕр Чмийы лагерь ис, уырдӕм ӕрвыст, уырдӕм ӕрвыст фӕцӕуынц, форумтӕ дзы вӕййы, поколение без наркотиков, стоп наркотикам. Йе ртӕ мӕнӕ ацы мӕй дӕр Тъамисчы уыдзӕнис ахӕм форум, кӕм ӕрӕмбырд уыдзысты именно уыцы фӕсивӕд, кӕдон фӕрӕдыдысты ӕмӕ кӕй фӕнды сраст кӕнын ӕмӕ уырдӕм ӕрвыст ацӕудзысты ӕмӕ йом сыл бакусдзысты та. Психологтӕ. Режиссертӕ мын куыд амонынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ ӕрхӕццӕ рекламӕйы рӕстӕг, фӕлӕ рекламӕйы фӕстӕ аныхас кӕндзыстӕм бӕлвырддӕр цӕуыл. Фӕсивӕд цӕуынц наукон куыстмӕ ӕви нӕ, уымӕн ӕмӕ ӕндӕр фӕзилӕнтыл уӕ куысты аныхас кодтам. Цӕмӕ фылдӕр тырнынц фӕсивӕд спортмӕ, аивадмӕ, ӕрмдӕсныйадмӕ ӕви ӕндӕр кӕдӕмдӕр. Стӕй уын ракӕндзыстӕм иу цымыдисаг бинонты кой. Ныртӕккӕ дыууӕ минуты рекламӕ, стӕй та ногӕй фембӕлдзыстӕм эфиры. Эфиры программӕ «Изӕры рад» ныхас та кӕнӕм республикӕйы фӕсивӕды хъуыддӕгты комитеты архайдыл. Цы сын бантыст, куыд бакуыстой, цавӕр фарстатыл куыстой, ис цӕмӕй раппӕлой, уый ӕви ма ӕппӕрццаг фӕзындтӕ ӕмӕ бакусинаг фарстатӕ фылдӕр сты. Бирӕ цӕуылдӕр цымыдисаг ныхас рауади не хсӕн, ныр та мӕ фылдӕр Дзамболат ӕцӕгӕн дӕу афӕрсын фӕнды. Ды нырма дӕхӕдӕг дӕр ӕрыгон адӕймаг, кусыс Хӕххон паддзахадон аграрон университеты, кӕныс наукон куыст. Фӕсивӕдон комитеты куысты иу домӕн та у фӕсивӕды разӕнгард кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, наукон куыстмӕ, цӕмӕй архайой. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕви рӕдийын ӕмӕ фӕсивӕд нӕ цӕуынц, нӕ тырнынц наукон куыстмӕ? Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ у. Нӕ, нӕ рӕдийыс. Ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр афтӕ, уымӕн ӕмӕ уынӕм нӕ алыварс, ӕз дӕр сӕ уынын мӕ куысты ӕмӕ нӕ сӕ фӕнды. Уымӕн наукӕ ӕвзӕр нӕу, уый кӕддӕриддӕр хъӕугӕ хъуыддаг уыди. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ныр афтӕ у, ӕрыгон адӕймагӕн цалынмӕ йӕ къӕхтыл не слӕууыди ӕмӕ йӕхицӕн йӕ зонд не ркуыста, цы кусдзӕн, цӕй тыххӕй у, цалынмӕ йӕ фӕндаг агуры, уӕдмӕ кӕсы хистӕртӕм, уӕлдайдӕр та ӕхсӕнады авторитет чи у, урсагауӕй зӕгъдзынӕн, успешный человек, хъӕздыг, зондджын, уӕлдайдӕр ма, куыд ӕй зӕгъон, популярный. Ӕмӕ ӕркӕсут, зӕгъ-ма мын, цал ученый зоныс не хсӕн мӕнӕ кадджын лӕгтӕ зӕгъӕм, спортсменӕй кадджындӕр чи у, бизнесменӕй кадджындӕр чи у, кӕнӕ хъыгагӕн не сты. Ӕмӕ ӕрыгон лӕппуйы кӕнӕ чызджы та афтӕ фӕнды, цӕмӕй цӕмӕй хца куса, цӕмӕй ӕнтыстджын уа, ӕмӕ йӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ наукӕйы наукӕмӕ куы бацӕуа ӕмӕ уыцы куыст куы кӕна, уӕд уыцы хорздзинӕдтӕ йӕхицӕн наукӕйы не ссардзӕн. Ӕмӕ йӕм афтӕ кӕсы ӕви цӕгӕйдӕр афтӕ у? Афтӕ нӕ зӕгъын, афтӕ у, фӕлӕ уый раст у, зӕгъут ма, искӕй фӕнды ахуыргӕнӕгӕй кусын ныр? Искӕй фӕнды, уымӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕг йӕ мызд гыццыл у, ӕз дӕр нӕ зонын ахӕм ахуыргӕнджыты, мӕнӕ зӕгъӕм, куыд куыд диссаджы спортсментӕ цы хцатӕ исынц кӕнӕ нӕ зон Ома дын цӕмӕй дӕ ахуырад пайда хӕсса, ууыл дӕсгай ӕмӕ ссӕдзгай азтӕ кусын хъӕуы, нӕ? О, ӕмӕ ма чи зоны, дӕ къухы бафтидзӕн вины. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм дӕнцӕгтӕ фылдӕр хъӕуы, мӕнмӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ фӕсивӕд спортмӕ ӕмӕ аивадмӕ фылдӕр уымӕн тырнынц, цӕмӕй сӕ къухы Ӕвӕццӕгӕн, аивадмӕ нӕ, фӕлӕ спортмӕ, о, бакӕсут-ма, ис нӕ республикӕйы тынг бирӕ хъӕбысӕй чи хӕцы ӕмӕ уӕлдӕр къӕпхӕнмӕ чи ӕрцыди, медалтӕ чи рамбылдта, олимпийаг медальтӕ, олимпийский хъӕзты чи рамбылдта, уыдон ӕхсӕнады кад сын ис. Фӕзминаг. Фӕзминаг сты. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, уыцы сӕ мызд дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм у ӕмӕ сӕ фаг у, сӕ бинонты фаг. Ӕмӕ фӕсивӕд фылдӕр спортмӕ цӕуы. Ӕвӕццӕгӕн, афтӕ схонон, социальный лифт, ома цӕмӕй ӕхсӕнады уӕлдӕр бынат ӕрцахса, сара, уый тыххӕй спортмӕ дӕ ӕвӕццӕгӕн фылдӕр цӕуы. Уымӕн ӕм Ӕртӕккӕ дӕ ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, фӕлӕ ма уыцы темӕйыл Дзерассӕ Саулаты бацӕттӕ кодта цыбыр ӕрмӕг, ӕмӕ кӕддӕра уый та цы зӕгъдзӕн. Стӕй та ногӕй уыцы темӕйыл дарддӕр адзурдзыстӕм. Табуафси. Ӕрыгон адӕймаг зонадон къӕбицы дуӕрттӕ дӕр бахоид, фӕлӕ йын кӕм рӕстӕг нӕ фӕфаг кӕны, кӕм та ӕхцайӕ нӕ феххӕссы. Цалдӕр азы размӕ Хуырымты Алинӕ уыд уыцы уавӕры. Фӕсахуырмӕ йӕ фӕндыд аспирантурӕмӕ бацӕуын ахуыр кӕнынмӕ, фӕлӕ йын фадат нӕ фӕцис. Кусын ӕм ахсджиагдӕр фӕкаст ӕмӕ йын наукон куыстимӕ цы бӕллицтӕ баст уыд, уыдон аиуварс кодта. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ ӕрыгон адӕймагмӕ ӕрмӕст наукӕйы куысты фӕдыл нӕ хъӕуы дарын. Цыфӕнды къахдзӕф куы кӕна ӕрыгон адӕймаг, хъӕуы йын йӕ размӕ фадӕттӕ вӕрын. Уӕлдӕр къӕпхӕныл ахуыр кӕнын ӕнцон нӕу, уӕдӕ лӕвар дӕр нӕу. Алы уац ныммыхуыр кӕныны тыххӕй дӕр ӕхца фидын хъӕуы. Зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты ӕнтыстджынӕй чи кусы, уыцы ахуыргондтӕ исынц Абайты Васойы номыл стипенди, фӕлӕ алкӕмӕн уыцы фадат нӕй. Куыд ма йӕ загътон, афтӕмӕй наукон куыст кӕнынӕн фӕрӕзтӕ хъӕуынц. Наукӕ хъуамӕ рӕзгӕ кӕна, хъуамӕ дзы ӕрыгон адӕм цӕуой мӕ дарддӕр рӕза. Мӕ нӕ хистӕртӕ нын цы ныууагътой, уыцы ӕрмӕджытӕ мах дарддӕр йе хъӕзныгдӕр кӕнӕм, йе сӕм ӕндӕр цӕстӕнгас ӕркӕсӕм. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ ма хъӕудзӕн алы хъацӕнтӕ ӕлхӕнынӕн, фӕлӕ Хӕххон паддзахадон аграрон университеты биотехнологийы факультеты аспиранттӕ ууыл нӕ тыхсынц, уымӕн ӕмӕ уыцы хӕс паддзахад йӕхимӕ райста. Ӕрыгон адӕмы наукон куыст кӕнын нӕ фӕнды, афтӕ зӕгъӕн дӕр нӕй. Алы аз нӕм вӕййы стыр конкурс. Иу бюджетон бынатмӕ дыууӕ адӕймаджы. Уый хорз бӕрӕггӕнӕн у. Дӕ цард наукӕйӕн раттын ӕнцон нӕу. Ӕххуыс сын кӕнын хъӕуы. Бауарзын сын кӕнын хъӕуы наукӕ. Ирыстоны наукӕ ӕвзӕр уавӕры ис, афтӕ зӕгъӕн нӕй. Фӕлӕ йыл алы бон куы нӕ кусай, уӕд размӕ нӕ цӕудзӕн. Уый тыххӕй та йын хъӕуы, цӕмӕй йыл хицауад лӕмбынӕг ауда. Бакастыстӕм Саулаты Дзерасӕйы ӕрмӕгмӕ ӕмӕ дзы сӕйраг хатдзӕг цы скӕнӕн ис. Ӕрыгӕтты нӕ фӕнды наукӕмӕ цӕуын, уымӕн ӕмӕ сӕ цӕрын хъӕуы. Дӕумӕ гӕсгӕ, Дзамбулат, цы бакӕнын хъӕуы, цӕмӕй наукон куыст кадджын суа, цӕмӕй фӕсивӕд цӕуой? Цау зӕгъут, мӕнӕ цы рмӕг бакастыстӕм, уыдон ӕрыгон фӕсивӕд дзы чиимӕ йӕ цард наукӕимӕ чи, чи план кӕны сбӕттын, сӕ къухы бафтӕнт ӕмӕ стыр лӕгтӕ дзы рауайӕнт. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй нӕ Ирыстоны мидӕг нӕ зӕгъын, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ Уӕрӕсейы, нӕ паддзахады, Уӕрӕсейы ӕхсӕнады ныр наукон кусӕг кадджын нӕу. Нӕ сӕ кӕй ӕвдисынц, телевизорӕй кӕй ӕвдисынц. Исты, зӕгъӕм, зарӕггӕнӕг, хъӕздыг, кадджын, алчидӕр ӕй зоны, телевизорӕй ӕвдисынц, интернетӕй ӕвдисынц, кӕнӕ спортсмен уыдзӕн, кӕнӕ, зӕгъӕм, бизнесмен, миллионер. Ӕмӕ иуафон паддзахад куы райдыдта ӕрыгон ахуыргӕндтӕн уӕлӕмхасӕн ӕхца фидын, кӕд гыццыл уыдысты, уӕддӕр кӕмдӕр ӕртӕ, кӕмдӕр фондз, кӕмдӕр гыццыл фылдӕр. О, фӕлӕ нӕ зӕгъын наукӕ нӕй, кӕнӕ уыцы пайда, уыцы хца сын пайда нӕ хӕссынц. Цӕмӕн нӕу ахуыргӕнӕг кӕнӕ ахӕм кусӕг кадджын? Ома пропагандӕ кӕнын? О, пропагандӕ хъӕуы. Вдисут ма сӕ, кӕй, кӕй, кӕй уынӕм телевизорӕй. Кадджын чи у, кӕнӕ исты зарӕггӕнӕг, кӕнӕ та бизнесмен, миллионер, кӕнӕ спортсмен. О, ӕмӕ фӕсивӕд дӕр уынынц ӕмӕ сӕ уырдӕм фылдӕр фӕнды. Наукон куысты кой куы кӕнӕм, уӕд Аслӕнбегмӕ ныхас дӕумӕ у. Республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр куы бахӕс кодта наукон куыстмӕ фылдӕр ргом аздахын ӕмӕ разӕнгард кӕнын фӕсивӕды. Фӕлӕ йӕ суанг ма преми дӕр снысан кодта. Фӕлӕ йӕ куыд зонын, афтӕмӕй балӕвӕрдтой ӕрмӕстдӕр 15 куысты. 15. Ӕгас республикӕйы. Уый гыццыл у. Уый гыццыл у. 15 Раздӕр ӕз ӕй хъуыды кӕнын, ӕз мӕхӕдӕг дӕр 12 азы фӕкуыстон университеты. Ӕмӕ уӕддӕр сӕ уыдтон. Уӕд-иу балӕвӕрдтой дыууӕссӕдзы. Ӕртӕ фынддӕс. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы Хъыгагӕн. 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 Мӕ бон нӕу зӕгъын, мӕ сӕм инфраструктурӕ нӕй. Мӕнӕ ма акӕсут, ӕртӕккӕ уже кванториумтӕ фӕзындысты, фаблабтӕ фӕзындысты, школа космонавтики, гӕнӕнтӕ и, инфраструктурӕ ис. Иннӕ аз уыцы куыст ноджы парахатдӕрӕй кӕндзӕни комитет дӕр, ис нӕм Совет молодых ученых, уыдон дӕр арӕх ӕрӕмбырд вӕййынц, уыдон рахастой победительты дӕр хъӕппӕрис уый 11 азы уже цӕуы куыст цӕуы фӕлӕ къаддӕр кӕнынц ацы аз фаронӕй фылдӕр уыдысты фарон 13 уыдысты Уымӕн зӕрдӕ дардзыстӕм сымах хъӕппӕрисӕй сымах хъӕппӕрисӕй хцайы фӕрӕзтӕ дӕр дзы ис ис дзы хцайы фӕрӕзтӕ дӕр ис дзы инфраструктурӕ Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, эрӕй мӕнӕ Дзамболат асайын нӕ бауадздзӕни, кӕд ӕмӕ 15 азы размӕ мӕ мызд уыди 5000, уӕд ӕртӕккӕ Кандидат наук, доцент иссӕни дӕсмӕ ссӕдз. Дӕсмӕ ссӕдз. Хъыгагӕн, уый уыцы дӕнцӕгтӕ нӕ зыдтон, уыцы бӕрӕггӕнӕнтӕ нӕ зыдтон, фӕлӕ уӕддӕр. Цыма мӕ фӕрсы, фӕнды сымахимӕ аныхас кӕнын, иугӕр куысты хатдзӕгтыл дзурӕм, иугӕр алыхуызон хъуыддӕгтыл ныхас кӕнӕм, уӕд алы фӕзынды дӕр хъуысы ныхас ӕххуыс кӕнын. Ӕххуыс кӕнын наукӕйӕн, ӕххуыс кӕнын Машукы чи рамбылдта, уыдонӕн, ӕххуыс кӕнын ӕвзӕр фӕндагыл чи ныллӕууыд, уыдонӕн. Ӕз ма йӕм бафтаудзынӕн Саулаты Дзерассӕйы ӕххуысӕй иу бинонтӕ. Уӕвгӕ ног азы къӕсӕрыл стӕм, бирӕ йӕм нал баззади ӕмӕ сфӕнд кодтам ахӕм рубрикӕ дӕр ӕй схонӕм хорз хъуыддӕгтӕ кӕнут, зӕгъгӕ. Ӕрзылд, уыдон дӕр ӕххуыс кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ уын ныртӕккӕ цы бинонты равдисдзыстӕм, мӕнмӕ гӕсгӕ уыдон дӕр уӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзысты ӕмӕ кӕддӕра сымах та цы зӕгъдзыстут сюжеты фӕстӕ. Годжысаты Светланӕ царды хорздзинӕдтӕй хайджын нӕ фӕцис, фӕлӕ уӕддӕр йӕхи тынг амондджын ӕмӕ хъӕздыг адӕймагыл нымайы. Иуцасдӕр рӕстӕджы размӕ йӕ хӕдзары фӕзындис цыппар хуры тыны, цыппар сывӕллоны. Ныр йӕ хӕдзарӕй алыбон хъуысы кӕстӕрты хъӕлдзӕг худт, афтӕмӕй та афӕдз размӕ сылгоймаг йӕхи кӕуынӕй мардта. Йӕхицӕй фылдӕр кӕй уарзы, уыцы сабиты сӕ ныййарджыты аххосӕй ӕрвыстой сывӕллӕтты хӕдзармӕ. Сывӕллӕтты фӕхастон сӕ гуырцӕй ерынмӕ. Мын ай мӕм дыууӕаздзыдӕй ӕрбахаудта. Ай мӕм ӕрбахаудта авд мӕйдзыдӕй, мӕ уыди авд диагнозимӕ. Мӕ загътой, афтӕ что дзы ницы рауайдзӕн, факт что чызг рауайын кодтон. Сывӕллӕтты фӕстӕмӕ ракӕныны фадат Светланӕйӕн нӕ уыд. Гӕххӕттытӕм гӕсгӕ сын хион хӕстӕгыл нымад нӕ уыд. Уымӕй уӕлдай ма йӕ цӕрыны фадӕттӕ хуыздӕр хъуагыл нымад кӕй уыдысты, уый тыххӕй йын паддзахад цыппар сывӕллоны йӕ бар нӕ кодта. И раз нету, райхъал ӕхсӕвы, райгъуызӕн ракс-бакс дӕ хуыссӕны, ӕмӕ цы фӕци, мӕ кӕуынӕй млӕууыдыстӕн. Ӕз цыппар мӕйы мидӕг дӕр Хуыцауы зӕдтӕ мӕ чи зоны, ӕз цыппар мӕйы мидӕг хуыссӕг нӕ зыдтон. Ӕз ӕхсӕв-бонмӕ кодтон кӕугӕ. Уыцы рӕстӕг куы ӕрхъуыды кӕны, уӕд Светланӕйӕн йӕ цӕстысыг йӕ бон бауромын нӕ вӕййы. Сывӕллоныл сахуыр у, хъомыл ӕй кӕн, ӕмӕ дын ӕй иу уысммӕ ӕндӕр ранмӕ акӕнӕнт. Ӕмӕ ма иу дӕр куы уыдаид, сылгоймаджы зӕрдӕ уыцы зындзинӕдтӕн нӕ фӕрӕзта. Фӕлӕ ныр зындзинӕдты фылдӕр хай фесты, сывӕллӕттӕ сӕ хӕдзарыл сӕмбӕлдысты. О, зын у сывӕллон хӕссын. Ӕнцон нӕу. Фӕлӕ удӕй куыстонӕй сывӕллон, мадам, уал сывӕллонӕй скӕныс, мӕ иннӕрдӕм куыд цы кӕн, уыдон мӕ сты, уыдон мӕ уыдысты. Уыдон мӕ цардысты. Сабитӕ тынг ӕнувыд сты Светланӕйыл. Хъазӕнтӕй ӕмӕ рӕсугъд уӕлӕдарӕсӕй сӕ йӕ бон арӕх барӕвдауын нӕу, фӕлӕ сын лӕвар кӕны йӕ ӕгӕрон уарзт ӕмӕ йӕ зӕрдӕйы хъарм. Я хочу велосипед и КамАЗ. Стӕй сын сӕ бӕллицтӕ нӕ сӕтты. Уыдонӕй хуыздӕр ма сывӕллонӕн цы ис раттӕн? Иумӕ цӕудзысты сӕ фӕндтӕ ӕмӕ сӕ бӕллицтӕ сӕххӕст кӕныны фӕндагыл. Саулаты Дзерассӕ, Байцаты Мурат, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Ацы рӕмӕгмӕ кӕсгӕйӕ, нӕхӕдӕг дӕр нӕ цӕстӕ доны разылдысты, куы цӕттӕ кодтам программӕ, уӕд тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ зын уавӕрты бахаудысты. Фӕлӕ ма иу хатт зӕгъын, иугӕр абон кӕд комитеты кой кӕнӕм сӕ архайды фӕдыл, уӕд волонтертӕ дӕр ис, бархионтӕ дӕр ис, амалхъом адӕм дӕр ис, комитеттӕ дӕр ис, ӕмӕ се ппӕт дӕр кӕнӕм кӕрӕдзийӕн ӕххуыс. Хорз хъуыддаг уа, ӕвзӕр хъуыддаг уа, ӕмӕ чи зоны, телевизормӕ чи кӕсы, уыдонӕй дӕр искӕй бон бауа гыццыл лӕппуйы бӕллиц лисапед балхӕнын. Чи зоны, искӕй къухы бафта. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, фӕлӕ афтӕ хорз хъуыддӕгтӕ кӕнут, зӕгъгӕ ма иннӕ программӕты дӕр зонгӕ кӕндзыстӕм. Комитет ын балхӕндзӕн. Сывӕллӕтты бӕллицтимӕ дӕ ныхасыл дӕ ахсын. Иуылдӕр дӕ фехъуыстой. Барӕй загътой. Сывӕллӕтты бӕллицтимӕ зонгӕ кӕндзыстӕм республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ иу адӕймаджы бӕллиц, иу гыццыл сывӕллоны бӕллиц уӕддӕр сӕххӕст кӕнӕм. Сымахӕн та бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут, уӕ хабӕртты тыххӕй нын кӕй радзырдтат. Сӕрыстыр цӕмӕй стӕм, уый дӕр нӕм ис. Акусинаг фарстатӕ дӕр ис, фӕлӕ чи нӕ кусы, ӕрмӕстдӕр уый нӕ рӕдийы. И пълӕнттӕ ӕмӕ сыл кусдзыстӕм ӕнтыстджынӕй дӕр. Стыр бузныг уын, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Стӕй уал уын зӕгъын хӕрзизӕр ӕмӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.